Nai tong nai kapan tak kuti buksong anrong nokai hai dike mol som tinin kok toma belai breaking news nrok mangfri nui tong hana ni background nong klogo belai wan janai kok toma jeng tubui phaika tinini je rabar bufang tanai mani omno teibai sini o lukuni lukuro bai jeng sa kok lam sarinai tin tamni bagai tan nangka rabar asuk rabar kebangma yang nukana yang pura kebangma yang pura all rounder yang digibo oh rabar talai mani tamni bagai tan nangka amna teibai jeng kisa kok salini babai kaka tini rabar tamni bagai asuk tam haina nangka asuk kebangma rabar abo sabu dokol khai yang kemana nasik de dokol khaima rok hingke muslim rok na muslim rok sini jaga no tabo dokol khai tong phailah rok CPM amolni mal bro dokol khai mane hingke jeng tabo tulu sini jaga no chung manani bagui chung tabo nailekha hingke chung SDM TSDM rok thanglailah ha hingke SDM bo chuno wada rok nok rok chano chung ruglailah ha boroni dojar rok to SDM wadar ma boi no borok rok khata chung to rugya borok aino pasengkha ain keplaing khata keplaing ge borok rok phai hata borok tak phasi borno notice ko ma sirojak notice roisanu borok tak jora borok kono yakho mani layata atu asuk norok notice roi DM office kotor rogon rok notice romani yaklobo borok khangrai rok gosia mane mania haita o mani bagino tinin rok omai ke phainang kha bono rabar je dokol khali mani rabar kaijak asuk bufang kobangma norok tan phainang nang haida no burgloi kha tinin khe rabar holai khana asuk rabar kobangma engke rabar busuk kani rok nana asuk bagan asuk kotor ma busuk ni boro tabo saje sabai malia kharo labar naigri niro gunung na niro busuk oro tisai tlang thangma niro bu oro busuk bang tong borok engke nadi sini jaga se borok ma ke kaiui sini jaga se rang aje boi borok se kutu malik sing nai ha ama chini aiget chini tiprasan jaga tongmani engke asamsa wansa rok bangladesh ni borok phaibai or jaga tokol khaioi rabar kali mani bara khaile mani nok tanglai mani kate kabangma nini malmatari laikha sampot kai lekha hede amon teibai nok sajak leya illegal babe brok omai ke brok raga tokol khaipai mani bara khaipai mani bosak bisi rong kha brok nai de CPM jokhon to CPM hapai khene hapai mane mo engke CPM ji 25 বছর চাই থাকলা engke CPM 25 বছর চাই থাকে তাক ওয়ানসো দিতা mo CPM 25 বছর চাইছি তাবো 5 বছর প্রায় 5 বছর বা 10 বছর তাক বিজেপি সরকার সবাই পিহা engke বছর কাই 30 বছর হইছে কানে হেনা হিসাব তিনি কয়টা চিম খাইলে মানে হরনা বাগে তিনি जों कुथना 9টা কালাইলা 9টা নিসিং সিং जागो ता 8টাও ফালে ফাইলাইখা 8টা ফাইলে মানে 8টা ফাইলে মানে রাবার তান পায়াsak ন তনে বে সারি জরা जोनो ता पुलिस प्रशासन दं बर 2টা जरा टाइम रहो जों 2টা जरा ताबक तो सारबार टाका खा दं खते टाइम रहो ना 2টা जरा अच्छा गे ब्रो त कुनो माने केपिं मारक नुरजे नाबले ताबुक जरा त बर केबिं फाया ख सारौ ना dong ke hambai kagano di mana sana bangka galas